Ma leian, et Eesti maa peab kuuluma eestlastele. Kahjuks on Eesti senised valitsused andnud piiramatud võimalused rahvusvahelistele korporatsioonidele, ettevõtetele ja eraisikutele Eesti maa kokku ostmiseks. Me leiame, et see kurk peab muutuma. Eesti maha parseldamise tulemuseks saab varem või hiljem see, et eestlased muutuvad oma ajaloolisel kodumaal popsideks ja võõraste sulasteks ning see ei ole loomulikult meile vastu võetav. Me tahame selgeid ja kindlaid reegleid, millede kohaselt oleks olemas väga arusaadavad piirangud maa ja metsa ostmisel ja müümisel, kus eelistatakse meie oma inimesi. Kui soovid, et Eesti jääks eestlastele, toeta juba eelseisvatel valimistel Eesti Konservatiivset Rahvaerakonda.